Абас мацарала ҳаилаҩынтуа, напышьашәала ҳагәыдуа, амчқәа рҿы иҟоу ахаҳә ҟалозар, убас еиԥш ахьӡ иҳаухьеит, иҵегьы иҵаулаӡаны иҳауеит аҳәынҭқар изышьақәгылымхаз ҳәа. Шәазхәыц, абжәы Москвантә абри азхазҵаз аҳәынҭқарра шьақәгылара Аԥсны, убрантә иԥшны иахәаԥшуа аполитик напхгаҩцәа роуп сара исҳәо, ргәы иаанаго, рхаҿы иааиуа, рхшыҩҿы иааиуа арбану? Изҿу закәи абанҭ аԥсуаа ҳәа? Убра иаԥхьоит абри аекономикатә политика, аинвестпрограмма имҩаԥыргоз рызегьы иаҿагыланы аԥсуаа қәԥон ҳәа. Убас ауп хьӡыс иарҭаз аинформациатә агентствақәа иҟоу рызегьы. Иаҭахума абасҟаара иргәамԥхозаргьы, иаҳҳәап, убра зҵаарақәак инеины ижәыланы, амчраҿы иҟоу иахҳәаны, дара инеины акабинетқәа рҿы ҳара иаҳӡбоит ҳәа, абас еиԥш зҵарны иқәгылом азҵаара, абас аинвестпрограмма ҳазҿу. Сара ишәҭахызар, аԥсуаа рзын иаҳагьы иџьбараны, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа абни аасҭа 10 ракәу, 15 ракәу 20-гьы сҳәоит. Аха урҭ рхаҿы иааиӡом, ара ишыҟоу шәасҳәап, даҽакгьы азгәаҭатәуп. Ара иҟалаз шәасҳәап, Аԥсны ишьақәгылеит акласс. Иахьӡу жәдыруама? Аполитикатә авантиуристцәа. Аԥсны аԥеиԥш, абызшәа аԥеиԥш, акультура аԥеиԥш, аизҳазыӷьара, аҳәынҭқарра ашьақәгылара 20-тәи, 20-тәи азҵаароуп. Рхаҿгьы иҟаӡам. Идырны ишәымаз, абас мацара ҳцозар, егьа аҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳбоит, апрактика иҟаз, иааҳәны аҳәынҭқаррақәа ҳазхазҵахьеит, ҳазхазҵогьы иахәаԥшӡом. Ҳаанрыжьуеит ҳазегьы. Ара сзыцәшәо даҽакгьы ыҟоуп, џьара инышәаны, џьара икылсыр бзиан, имеибашьӡакәа аԥсуаа. Аха шыҟоу шәасҳәап, абри Урыстәыла дуӡӡа изԥшьаргаз 2010 шықәса еиҭахәаԥшрак иалагар. Хырхарҭак арҭар Аԥсны. Уи иаанаго убриоуп, убасҟан Аԥсны аԥсуаа ҳазҵаара аҵыхәтәаны иӡбоуп ҳәа. Убас џьоук цәажәоит, абра убас ирҳәоит, ҳарҭ ҳхала иаҳӡбоит асуверенитет, идырны иаҳдыруазароуп аԥсуаа ҳазегьы, асуверенитет захьӡу изыбзоуроу Урыстәылоуп. Абри азхаҵара ҳәа иҟоу аинститут изакәу шәасҳәап, алҵшәақәа аиуроуп. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы макьана абрахь ҳанҭаҳа-ааҭаҳауа ҳшьапы ҳақәгылоит ҳшаҿыз, даҽа еилаҩынтрак ҳалагеит. Нас ҳашнеиуа иабанӡаҟазаауа ари амчраҿы инеиуа? Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟалаз ахҭысқәа ирыбзоураны, џьоук неиуеит амчраҿы, иабанӡаҟазаауа убра? Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса. Шәыҟоу шәасҳәап, абра даҽа шәарҭаракгьы алоуп, убри иалацәажәара аҭахуп. Абиԥара иаҵагылоу аполитикцәа ҿырԥштәыс иддырбои абас еиԥш инеиуа? Абас мацара иаҿызаауама? Иааҟәымҵӡакәа амчраҿы анеиразын. Ас мацара иҟалозаргьы, ас мацара иҟалозаргьы, изаҳҭаху аконституциа, аполитика мчра, аполитикатә, иаҳҳәозар, апартиақәагьы, иара аоппозициатә амчраҿ ҳәа иҟоугьы, ҭаҷкәымла мацара амчраҿы инеиуазар. Шәахәаԥши, абас еиԥш иаԥшыргьы, иахьа саԥхьон агазеҭ аҿы ишанышәасҳәап, ишаныз, аԥсуаа рсиндром ҳәа. Ихцәырҵыз жәбома, рсиндром иаанаго арбан? Аилаҩынтра иабзоураны амчраҿы инеиуа. Амилаҭ хәҷы, ахәҷы, арҭ аԥсуаа роуп рызегьы аԥшьызгаз, иаҿу аԥсуаа роуп, ара егьырҭ милаҭқәа алаӡам. Абас мацара иаҿызар, еинраалак рымаӡамкәа, еидкыланы милаҭк политика мчра иназгаша ҟамлар, аполитика аҳәынҭқарра рызегьы еилаҳауеит, рызегьы еилаҳауеит. Нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа милаҭқәа шҳахәаԥшуа ҳаздырӡом. Абарҭ рызегьы еилыркаауазароуп аполитика мчра иахьа иҟоу. Ари уажәшьҭа иаанкылатәуп, мамзар аԥеиԥш даараӡа ицәгьахоит. Абри ҳдыруп аԥсуаа зегьы. Ара иҟалаз жәымбои, даҽакгьы азгәаҭатәуп. Абас џьоукы унарҿагыло, абас унапы неиҵухар, ара рызегьы угәылацәа, уҭынхацәа, уашьцәа ыҟоуп. Аҟәақҳәа ҭаҷкәымла еилаҵаны ас мацара иҟазар, нас ирыбжьало закәи, закәытә еизыҟазаашьоу аԥсуа рыҩнуҵҟа ироуа? Абарҭ рызегьы ҳдыруазароуп, абарҭ рызегьы ириааироуп. Сара убас исҳәарц сҭахуп, абыржәы иааиуа ихцалак закәан ԥшрак аҭаны алхрақәа амҩаԥгара, закәан ԥшрак аҭаны апарламент аусура аларгара. Насгьы даҽазнык аполитика мчра Аԥсны ицәырҵроуп Урыстәыла дара реизыҟазшьа даҽакала ахәаԥшра. Ишыҟоу шәасҳәап, убра азҵаарақәак цәырҵуазар аҩныҟа, абри аусқәа хыра идәылган ашҭақәа ахьанагара аҭахӡам. Изыҟоу апарламент, аполитика мчқәа, апарламент, аоппозициатә мчы, апрезидент, убри азын дзалҳхыз дара ирӡбразын. Абарҭ иқәгылоу иахьа ижәбоз ауааԥсы рызегьы изакәугьы рыздырӡом аинвестпрограмма закәу, 89%. Изакәу рыздырӡом, иара ҵакыс иамоугьы рыздырӡом. Нас инеины абас изнарго авантиуристцәа, абас избацәырҵ, абас изыҟало, абарҭ рызегьы иамхтәуп. Убра иӷәӷәаӡаны иҟаз аполитика мчра, абас ирымҳәои, ҳаԥхьа аԥеиԥш иазхәыцуа, гәыла-ԥсыла иазнеиуа, ламысла измоу ыҟаз аполитика мчра ицәырҵроуп абарҭ рызегьы ириааины. Ара уажәшьҭа даҽа ҭагылазаашьагьы ҟалеит. Даҽакала аизыҟазаашьа шьақәыргылоуп Урыстәылеи Аԥсни. Ҳара иҳаздырӡом азҵаарақәа ҳаԥхьа иқәдыргыло азҵаарақәа. Абар ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа, Қырҭтәыла, Украина, дара адунеи аҿы аизыҟазаашьа иҟоу. Сара сзыршәо убриоуп, даҽакала иахәаԥшуа иалагар абри Аԥсны астатус иамоу. Убри аныҟала, ҳара ҳԥеиԥш даараӡа иуадаҩхоит. Убри еилыркааразоуп рызегьы. Сара абас зеиӷьашьарак аҳасаб исҳәон, рызегьы рҽааныркыларазын, ииасразы аицәажәарахь. Ҳара иаҳцәыӡит аицәажәаратә культура. Есқьынгьы ҳаҽхәоит, убри шьҭаҳхроуп, убри аполитикатә ԥсҭазаараҿы иҟазароуп, убри цәырҵыр, џьара ҳкылнагоит, абриоуп сара исҳәарц исҭаху.